e le alofa o Yesu na maliu talu I tanei e ola ia ule pangota tafa amanu ai nei se fina ngalo e ai ua fai ia umata mafai tamafai ele o au wana o e tafa amanu ai se fina ngalo e ai ua fai ia umata mafai tamafai ele o au wana o e tafa amanu haine se fi nangalo e awai ua fai Aya umata mafai tamafai ele o au wana o e tafa amanu aine se fi nangalo e awai ua fai Aya umata mafai tamafai ele o au wana o e tafa amanu aine. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. E mamalu masili ese lava oe pa ia oe tu mawatu ia te oe le vi inga le wha manuma le whane tanga I o vae le atua le tamao lo mātou wale I o Yesu Keriso. Le tama le alo ma le anganga pa ia. Tu mawatu ia te oe lo lava vi inga le wha manuma le whane tanga nei o oi le wha Whaftai, mātou wala whai mele nei tai au, le oli ma le fia. Mātou whaftai atu ta mai le mano le toto le tamai mā moe na sau mai au mātou tātitia I o mātou moe. Olo mātou manu māloa ia. Ile so afa o Yesu Keriso. Mātou wala aure nei tai au. Hallelujah, whatasi mai tai o I lau upu. Aluma le afi mato whaalongolongo manu malo mea umai lovi inga le atua o Abraham, le atua o Isaako, le atua o Yakopo. Hallelujah, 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 amene, amene. Ia whatalo wharesoafa manu malo Yesu Keriso le tai au fou. Tai au mata o fie le anga le leisi e solo tātou utapa au o I le langi. Ni ia le ia na whamanu ianga whelanu ranua e ma le mata o fie pe o na iei foi. Ia le anga I atu o le whea o le atu o foi le nei iwa yaso. Ia vi ia le li. Ia pe o le o tātou te whataro whatu foi I le ainga o whatasi mai le jai au talofa mali rosa kuresa tasi kuresa. Hallelujah, whātai, ia ngā leile atu e le sāpati le yaso. Ma le whainga lotu, ia manuia laulaunga. Manuia fwoi lau wha malosi li ia suafa manu maloi, le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga pa ia. Ia oi lava sa stasi e mafuta mai nei tai au, ia po le afo le teimi e te maua e nei wha malosi, ia wha manuia atu le atua mo oi, ia le li. Hallelujah. Ia. O leo te ia le upo le atua, le tusia Filipi. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Tusia Filipi. Glory, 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 glory. Hallelujah, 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 hallelujah.
Praise God. Praise God. Leo tuai pues fululua fai ta watu o le nei au pele fa pe ona outou ana mai e le unoa ia outou ngalue ina pea lo outou fa aolatanga i le matau marenga tete e le ngata ina o tātou no nofo ma outou ai atili ai pe a ou le iai. Awa ole atua o lo ngalue i totonu ia te outou ina ia outou loto i mea e fina ngalo maria ai o ia ma ia outou ngalue ai ia le atua o le mata upe lua arfai upue e sfuru lua leo a mata soera ufa malosi o le nei le au pele i o le ngangare le apostolo e vala awai mo le auso ina ia whapea ona iei le loto e tasi ma iei le fia ma ia wha ainga ina o lato loto le lato whalongo. Haleluia, pero nei va yaso i o le va yaso e leil whalongo tumu le mau wha malosi tono Samoa. Ai po fea se mea manui, ai po fea conferenisi e te anga e wawa tele conferenisi. Ia baba ai po fea, haleluia, le farsae te alu te whalongolongo ai. Le nei va yaso ato le upua le atua. Haleluia, o le tau longolongo i tupu o le whātua tua. Haleluia, tātou whalongo fo i le farsa, ma le farsa o le asolo nei tono Samoa. Whai conferenisi a le metotisi, conferenisi a le Pentecoso, conferenisi fo i le worship center. Ele ngata fo i lea ia o nisio conferenisi le maua pe o le Voice of Christ. Ia o neo lo mana waina i le fionga le atua. Praise God. Hallelujah. Ia le li e whalongolongo ai le manongi sili es. Misi le manongi o lau whalongo i le upua le atua i le ataimi ma le ataimi. Se auna le sata moli mole e kalesia le neiva yaso. O le lei o le whalongo. Amai le atua i le lei le whalongo i le ngataino whalongo. Ia mata ala mawhai. Whalongo mawhai. Ai aua le whalongo pe o le tala le fine whaena whai ia Yesu. Hallelujah. Ia le manava na e whana wai masusu na e susu ai e whamai e lei lava o e pea e whalongo mawhai. Whalongo mawhai. Mana ia le whalongo mawhai a o le whalongo na o le whalongo longo. E whaase sei na i tātou. O le talana antuspai. Aua na o le whalongo longo. E whaase sei na i tātou. Aia tātou whalongo mawhai. Praise God. I lan tusi le a Filipi lo pe le nei le au pele fa pei ona outou ana mai e le auno ia outou ngalue enough ia outou ngalue ina pe lo outou fa olotanga ile matau maranga tete tauna ile matau maranga tete o tatou fa longo le upo le to le matau maranga tete build up lo tatou fa olotanga atia el tatou fa olotanga e pei ona foi mel tus pa ia ngalue ina lo to fa lo tanga Filipi hape na foi tatou fa longo le upunga lue ina haleluia lo tatou fa lo tanga haleluia pole si tia le suafo Yesu Keriso o le ngalue ina le isi fa lo tanga na le upole to tatou te mo ale upole to o Yesu Keriso tatou fa ma lo sila ia ma io tatou o le fa longo ma fai selma na io le au to fa popo bele upole fa longo ma fai i ia le tua Elena le whalongo. Ele, hallelujah, ia ana i le upua le tua. Ia le matau. Hallelujah, ia le mi ngao ma le aba e tatau ia fionga ma mana le tua. Ia le il nei tai au. Praise God. Ele ngata ina o tatou no nofo ma outou. Ai atile ai pea a o ule iai. Ne se mana ia te le whamarosi a. Le toe whamalosi atu ia ngalue ina le whatotua awan nofo. Awa se ilonga taimi e whatasi e le lotu whato a ngalue le whatotua. O lau tala le mato e kalesi a esau ia esau malau whau unga le tau whale. Awa te sau whato a esu e me sau whau unga i le wharsa. Ina ia manuia le vi inga o le atua ia manuia me umatatou te whai e tatou tau vi i le atua i le loto e tasi ma le anganga e tasi. A esau whato asu e me le wharsa lau whau unga. E le ise wingo ngā mea.
e kele e makwale i se loto e tasi e o a loto uma ngata stakasti sa suke na whaunga le fale o le suke lau whaunga le fale o lou mafuta le le nganga o le atua yaso uma everyday life e le fato asu e mai ne il whaunga hallelujah ina o tato wo mai le loto hallelujah saule e malose o la walu ale mas whaunga le fale tasi ale aso te whau e le isi mea whapena e le fina ngalo le atua o le mana onga whaau ngā lue ina le lau whaolatanga lou whaolatanga lue ina lou whaolatanga ngā lue ina o lona winga of taimi uma o lou olanga e te lua mafuta ma le nganga pa ia e te whaalongo i le nganga pa ia e te ana i le nganga pa ia ia fuafua ma mata ala a o e ai whaatasi ma le nganga pa ia i lea taimi ma leitu wasus ma nei al whaamarosia paulo i le kalesia vi ia leli ina ia ngalue ina lato whaatoatua a o lato no nofo na o lato o se longo le il foi fiau o se longo le il tai fato alo le sasa le bao a le se loto lo foi tai le nefi ya a e alu e no fo e pifo ale le e ala na foi se me no le no fo mai o le tangata ia e lo ina hallelujah o la ye le atua i taimi uma o le mena ta o le fau unga o lo i lo le o le ye le pa i mai le nganga o le atua ta mai o lo lua mafuta male atua foi mai tus pa sa iai le atua ia Iosefa. Nai lo le leifo ia Iosefa le atua lea na te lave ina oia. Hallelujah. Nai lo fo ia Iosefa le atua o ona tama. Le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o lona tama o Iakopo. Wana whaalau te le ina le ainga. Hallelujah. Wa mata fo ina ma aile ainga i pua ngā ma whainga tā titira i a kopo le tawitila o Iosefa i pua ngā. Wa mata mai o mea na ui mai ilon tama. Ha leo wa ui mai i a te ia e toa tasi. Hallelujah, ilana tilo. Wa matu wa tinga ina, praise God, ona o lana mio lelei. Wa tinga ina, ona o lona ustai. Ua tinga ina ona o lona whaalongo lelei, whaalongo mawhai. Hallelujah. O e tausi mamoe, mo e whanga mamoe. Leo mamoe. Talana Iesu ia Peteru. Leo ua o le uso. Pe ua o uso Iosefa. Ai watu ai mamoe. Watu whaaleanga le lafu mamoe. Watu, hallelujah. O alato a ayu tata o le lato mamoe. A au mwitaka pe o tangatala a feo. Shelley, talo fatu a fine, Shelley. Ma lo le so i fuai le nei tai au, fa manu ia atu le atua, ia fa aftai foi mo le fata alofa ia, ma le ala fai mai o lau paia, vi ia le li mana iau kila pia, vi ia le atua alofa te le atu lau por kalame mo oe, le tua fine por tina talo, ma lo le talo, vi ia le li fa aftai fa malo sio le aingo le fatu atua il talo, vi ia le li nei tai au, pio na, es el mana io le tala le apolo, hallelujah. Ana ia faia mea umalava. Praise God. Se furulua. Ia outou ngalue ina pealo outou whaolatanga. Ile matau marenga tete. Ai ile matau o tatou ngalue ina o tatou whaolatanga. Hallelujah, tatou te mata tau olo o ia ile nganga pa ia isos taimi. Tatou te le whaia se mea whafolinga, tatou te le whaia se mea, hallelujah, koloma e loto tangata ia i tatou se mea se ina ia vi ia oe, ina ia whaia i sovi inga aia, ta talo i le atua ma le loto wha mauralo, aua lava na ia te i tatou, ia mea tatou te whaia ia maualunga le vi inga, whaia su, o le na awina mai au, le utia watu ai le upule, o upu man whaairoa mai peifo la fionga pa ia le atua, o le upo le atua, tatou talanoa le upo le atua, ma le whaamalosi mai o le upo le atua, tatou share atu le upo le atua, ilo uso ma lo utua fine, o i tatou umalawa. Hallelujah, on tatou share ina atu le upo le atua, ina ia ili whaamanu yanga le atua, i lunga o lana whanau. A wana I whaialo whaolatanga e na o le taimi whaelwa ai mei tangata.
Fa mai Paulo, haleluia. Ai atili ai pe a oulei ai. Ele ngata ina o tatou no nofo ma auto au ai Paulo I Filipi. Haleluia sava ai ele mata ngofie mana lue mana luenga. I sanga lue atu Paulo ai fa pe foi ona fa longo male ana to tele o tangata. Fa longo longo ile upu ale atu e manu malo. E malo losi ai. E vi ia il suafo le atu le tama. Le atu le alo le atu le nganga pa ia. Vi le atu. Tele fale wale sil nei taiao ala fai mai e le ngale le o le atu fa talo fa atu fale wale si ala ese I to tonu o le tatou. Haleluia I tonu o Samoa. Haleluia ia ile ngale le o le atu ale ngata ilea pe ia no fai lo atu fa manu ia yusu nga fono ese fa talo fa foi tutuila ba manu ele ngata fo ilea o Hawaii ma America o no le yaso le aso Tapuai o le tu watu o le larolangi ia ile ngale le o le atua lau fa alongo mafai. Haleluia awana le fa alongo ia ana o le mena ta o le fa alongo mafai ana ile upu o le atua awana le ana ile taimi o la ia ile lotu ai alu ese atu male lotu alu ese atu fo ia wa ese o taimi le te alu ese atu o lo taimi lea haleluia e te matua ngalue ai male oli male fia male loto tele tatou tele fefe ai sai le fatotua o lo ia te tatou le atua o lo ia ile nganga o le atua e mafuta mai tatou o ia na te moli mawina mea malava tatou te fai. Vi ia le ali, praise God. Ia, o mai no le fai pule sumontolu, a wā, o le atua o lo ngalue tu tonu ia te outou, ina ia outou loto I mea e whina ngalo maria ai, o ia outou ngalue ai, o ngalue ngai a tatou te fai ia, o lo tatou wala awina e mai le atua. Filipi, Uma Filipi ale utala noa mai le ekalesia ma le tino keriso. Haleluia o lo whapea mai le upu le atua. Haleluia awa o le atua o lo ngalue I totonu ia te outou. I totonu lona winga lo tau noa le nganga pa ia ma le whaamanatu. Le nganga pa ia whaama ite I mea le leima mea silisili. Whaama ite I mea e malolosi ai. Haleluia lana whanau. E tau wai le tau wale lei mo keriso. Vi ia le li. Haleluia o lo ngā lue I tutonu. Ia te utou ina ia utou loto I mea e fina ngalo maria ai o ia fina ngalo maria ai le atua tatou. Ma ia utou ngalo lue ai. Sena mana i o le tatou wha o le tanga e tatou ngalo lue male. Haleluia peon wha mai ia ana. Ia utou ngalo lue ina lo utou wha o le tanga I le matau marenga tete. Mata malenga tete bi ia leli ia le haleluia le anga le leo le to ia le mata ala fa le nga tatou te ngalu fa bula sufa ia fa ia me malama malele mui malele fina malele fina wai ia nga rona winga o le tatou fa ia me o malo tatou lo ala ia le atua fa tasi mai tatou ele se mui ai foi stala e sasi e fa pe atu wai le na tai mi mo tatou fo tama fa mangalo mai la o no tanga sala milia ma si mai ka sunga o ga po ba fo go isole haleluia ia te o ale o ba ko chalo pa to fine ya haleluia o ke ka haleluia au ia sis fas siang pu ia skai mo ke o ko inga o la ko asia ko mo la ko su aku oe ka penga nga pu e mai se ko hivi iwa haleluia o matu o te sa o la fa na o la inga I to tonu o I le maftanga I tutuila matu o ile pu vi ia leli yo ko ia sa u fai por kala me ni usila haleluia o te lo fatele mo o to fine Bagi ale ai si mea ia ia le tua praise God haleluia ia ese me fa ia langa o mena ese su ngata ia le tua
O ke alu so le me ava ye pu. E pa ya ki asoa. Alo va tele atu mo o lua ma lua po kala mele taimi ma lo uso. Ia vi ia le li sabato wasiasi fo i savai ma to mafuta mela ye le atama tamalo simaki. Ia ile anga le yo le to ye le pa ye le to te alo fatele mo o to fine ile nei vai ngol po ma lo le tau ma lo le fia ile li se arma na yo le fia ile li ma lo si vi ia le tua e ia fa mon vianga le li mo o lua lo to tele ia le li ia ile le pe o le upule fai mai e tu spa ia le o te fai tau el te mine aleluia. Ia outou malueina pea lo outou whaatuatua i le matau malenga tete e sere mana ia e le ngata ina o tātou no nofo ma outou ai a tili ai pea a oule i ai le o tātou ngā lulue e tātou te ilo ar tātou me whai mara mea taimi tātou te ngā lulue ai Haleluia fe foi le polo kalame o lo tātou whamalosi ai whamalosi mo le vi inga o le atua whaftai tele i le atua ma wantua whawhine, haleluia, ma le ainga o le atua e peo na inungo le ea tele o taimi, e mai se rota fia tangata, na whananau mai le nuu e tasi, haleluia, le ainga, praise God, ia vi ia le atua tawai, e mai se foi le ainga e toa tele o le atua o whalongolongo, ia mo tatou mafuta okas toa tele o whamanuianga le atua, ia manuia fo le teimi o lua polo kalame, praise God, anga le atu le atua, praise God, hallelujah. Sulima ina ia ave o tou mae ua le matau le anga ina, mae ua sao le amio, o le whanau le atua e le pona i totonu o tupulanga amio whapio pio, ma le fina u vale ua o tou susulu atu, ia whaapei o mea e whaamalama i le lalolangi. Ia, le o tala noa mai o oi o le malamalama o le lalolangi. Tala noa mai tu sia Paulo ia Filipi. Ia, lea, nea ua o tala noa mai whaipulea e. Ia vea o tou mai le matau le angaina. Eleise pona, eleise me whaartatou tangata sala. We already knew this. Hallelujah. We are sinful people. Hallelujah. Ai tātou te e whamai Paulo te le imanatu ua au maua. Ale anganga e tasi au ta mo e puna uai. Ma uba ai atu le mea na maua ia ue kerisi na whaailoa ma ia keriso ia oea. Te maratua lowo o langa le teimi o talia Iesu. Hui teimi tātou te pa uma vai aia. Tātou te tutu ilunga to e tau whetuli. O lo ia ile anga lei o le atua. Praise God. Hallelujah. Whaftai sis. Ta mo e puna wa i tātou mo whaola tanga le atua. Ia bea autou mai e wale matau le anga ina. Hallelujah. Leisi vaenga le lunga atu ia whaia mea uma malele mui malele fifina wa ia. Fea la vale mea watu la ia ili tangata whao ngai le atua o le tātou ta talo ia alu male afi. Alu male mana wha manuianga le atua i le ataimi ma le ataimi. Praise God. Awa male mui. Hallelujah male fina wai. Ina ia avea utou mae wale matau le angaina. Mae ua sao le amio o le whanau le atua e le pona. Ia le matau le angaina. Sao le amio. Ele stato ua amio ele lei. Ola ua amio tonu mala ua amio tonu. E pispisia e pei ole i ole ma. Ole toto Iesu Keriso. The only way is the blood of Jesus Christ that make us as a righteousness. Praise God. Mufai le toto Keriso ma mea ta ua amio tonu ina imta upo e lima tusia ngā Roma runfa upo e iwa. Wata ua amio tonu ina itato ona ole toto Iesu Keriso. Praise God. Oka se aule lei o le mea ua fufulu a i tātou o le toto pa ia o lo tātou wa lii. Le toto pa ia o lo tātou wa lii. O maa ngalo a ia tātou wa ngasala e sena mana i o pesena lamo sau ngalo te ata ita.
Wale ife la tatusi pese la mosa po ife uana abatu la tatusi pese. Hale tate pese ai pese esele manaia pese sata ola e o ta usua. Sa amata mata ai tato wele atua a yo tato uolanga e vivi ile riso le talova ila usunga le. Haleluya, talova ila usunga le. Ale to ina po la usunga le fa ila utusi. Ya malei fo mai ma la fangunga le lei la usunga le nei tao. Lo fa tele atu mole ainga ya mole atu lo fa anga ile tina ole ainga po le faltua. Haleluya. Pe a te iwa wala au mai staimi ya po na foi te lua tal noa mai ai I ale te sawa I ale te tal noa ai ya fa tai talo te lo po watale le valu po watale iwa po sfuri ya America ya vi ale tua manu ya foi o ele uso ona ya wala au mai perse I hallelujah praise God I fo fuanga foi ma por kala me mo ya se I fa umatu le po Hallelujah. Ese mana yo le matau le ngaina mo o sao le amio a. O le whanau wale atua ele po nai to tonu o tupulanga. Wa ai o le mena testa le ingo le o langa o le tangata. E tau mai le po na o tato woi to tonu o mea I ile lalo langi. Mea tato uso lo ile tato te whalongo ina I le anga ngana. Mafu angana fa mai o le atua ato woi le nuu le tau te o iai. Ia whaauta uta o tōwi mea uma whaalongo le lei. Ia whaauta uta o nuu nā tau te o iai. O nuu e iei taula haitu. E iei tangata wabalo. E whapena ar whainga la tau te I tea whetu o le langi o amea uma la tau te whaitaua o amea uma. E o le whapena ia la tau o tangata e la tau te wawalo I mea se ma mea whaale tonu. Hallelujah. Tele le taula aitu. Tele le taula aitu whawhine. Ia leli. Lele whai mai e ia. Auto wola I tonu o aine. Hallelujah. Praise God. Ia utou whauta uta. Ma ia pa fai o tau matangata pa ia langa o lo tau atua o le atua e pa ia. Aua tau te a mio whaatasi matangata o le nuu le lato o iai. O ile nu. O le nuu ka nana e ta felisu a susu ma le meli. Hallelujah. Vi ia le atua. Praise God. Fato ai noa le tafe o le suasu ma le melina ua o I tonu le ai o le tangata la control le nganga pa ia. E fai o ma family nga ele alu I se ai e pongi sa. Ele alu I se ai e pe o kanana o le nu pongi sa kanana. Hallelujah o le nu fai ele ia noa I lo nata e malaya kanana. E malaya kanana. Ale u fai mai le to ia aperamo alu I kanana. Alai alu ile nu upongi sa a ele alu la ise nu upongi sa a ele alu ise mea hallelujah o la ile fetu o ina e te lo ai matautia e te alu I tonu o le ailea fa ali ai la wa mio fa ali ai lo langa a esa vali tonu o le larolangi ma tonu o me o lo tato ia I lo mai o le tangata o le atua e ui aina to tele tangata sa vava aia sa tuli mata ia tangata le o langa o Iosefa Iana ngā ruenga ta itasi sa whaina ua umana whātau. Whaima au na Potifara. Tuli mata I e tangata uma. E o le au whai ngā ruenga. I whai tangata I ta amai le a tili na o i e ta o satani. Maile le nofo le lei o satani. Makua I ki ngā sakange le wa aile o langor ka mai kikile o le atua. Le anga whapai tuspa ia sa iai le atua ia Iosefa. De nofo le lei. Hallelujah. Pa ke koko I o le awa saule whawhine. Tau mawhai e whaaleanga le o langa o stama o to e seal ta malo a. Whaauta uta I tātou ia a whata I ta inga mata ngofie. Hallelujah. Ele ngata ile.
I le fufine a o ta maloa a le ngata i le o tato uma faife au whanau o le au nga le atua kako whautu kepu talofa kepu Maria kepu talofa good morning praise the Lord i o tato whauta uta e salmana ia i o a le whauta uta o le tangata o no lai ai le atua tato te o le a mio atua e whaali ina o atua i o sefa i to tonu o tūlanga e ti ngā nei mea mai hatili alu o Iosefa i tonu o le pongisa. Pero tatu a le sau tonu o le pongisa. A le sau to tonu o whawhitauni. A tatou leo mai to tonu o whaingata. Le leile tatou whalongo. Ana i lau whalongo. Whalongo mawhai. Hallelujah. Whai mai aua le ia a whalongo ma ana i le mea nai te whalongo le upo le atua. Mi ia leli, so tu aso tatou te whaalongo ili si o whonga o lea tua. Aua tatou te whaamaa i o tatou loto e pio saulo. Kua maa arakaka. Whiana iu ele maa. Tatia maritatai lunga le maunga ilo lalo le maunga. E ro se au kafa le maunga. Tatia mai lunga ia maa i ei tangata i le mata ngā o le tangata. Tango lea tuana te avei tatou e tuu eisa e lo le whaalongo. I lo fia mawarunga, i lo fa atu saula ilunga i, ela kulunga o ela kaki ai pen. Na tiel tamalo ni marota le olo aya. Hallelujah. Aku mai o ki e mai ai o ni marota mama mai ai. Tangata fia malosi ma tangata fau pule fau vi inga. Ale o langa so i fuanga le mana o i tuspai. Tato hui mai fainga tato hui mai mea unga. Ia whaavava ai tangata uma. O leo o lao apero amo i tono kanana. Oka. Ai whaalongo le matautia o le susulu leo langa o apero amo. E tangi atu apero amo i se whanua. Hallelujah se i whai ai se i tanu ailo na toalua. Whaamo le mole sa he ti. Wa ua tangata au mau mara tangata ese. Poto e address, poto e whaalongo i lea nganga o lea tua i upu e tauna tautalai. E lei whape atu apera mo toi loa la wa mio ia au tou mea umau te whaia, te tau mo whaia e fisosoani lea aio saeti po le alme mana o mia, e le ia i se ngā mea. Oa uore tangata au mauma, oa uore tangata ese, whaalongo le nguu. Whaalongo i kala kangaka, awa i loa le lei ele. Ele nu, whaile a whongo makai ku aku apero au na apero amma mamo e lima po vielua. Hallelujah. Ia o mo meo karoti o pateta o a mea uma e la uaku. Sua o le vine. Whaku apero amo ave mei o ele whongo matai. Ele ila i kike se kaiminga whai ai. O tupu le o langa apero amo, o tupu le oa, tupu le tamau ai, o tupu le whaola tanga ia apero amo. Hallelujah, ale momolinga o mea iloa ai, o ia o le tangata, hallelujah, o lau a mio e whaipea. Everyday life, lau attitude. Na le mai a laku, au onga, so se mea o isi ainga mai apera amo wha mole mole. Ia o tuli mai ta ita lo tata mape i se ma moese, o i kalo whae. Awa mai si o tau ainga, ia leli. Sarah ba iatu se tamalai oe, vai se ma moe avei. Am se mamo e ave se faiele. Mea tau sami al tamasi. A inga le leo le tau mai le e lato umalo. Oka. Le teimi na bala awa i apero amo sahe tia lofa mai. A saule tali. Apero amo o oe ole ali tele. Hallelujah. O oe ole ali tele. Ile nunei. Wache popole so se whanua lava. Whailea mo o e tanu aile. Oka lau wa ar tangata au auna. Lai no fo maile ali o le nu o soaro. O e ferona le atari o soaro. Aya. Hallelujah. Alanga le nu. Iluma o e ferona le ali o le nu. O oe o le ali tele longo winga. Wa moa kunga ilo e ferona. Wasili atu lo lato whaalolo ngia aisia o le amio.
Le ami o le tautala mo foi pule a. O ia le mata ule ngaina a ina ia ave o tau mai wa le mata ule ngaina. Mai wa sao le ami o le whanau le atua e le po nai to tonu o tupulanga ami o whapio pi o ma le fina wale tele le me o le tangata fina wale. Tele le me o le tangata fina wale ale upule ia Filipi o Filipi fo ile ia. Hallelujah. Tele tangata fina wale anga mai io I tonu o Filipi na uva aile nga anga io nga luenga wa tule nga luenga le na fai mai tua le au vai. Fai tua ole a ai e nara tuai Paulo mau le fine o li tia. Fine mai tua atira. Ia le ali. Ia le tua. Praise God. Lea na fai el ngā ruenga lea. Aya na fai ma le loto. Lele wa. Mo ngā solo to I tangata fina u vale. Oka le mau au iutaia o tangata e leni leo mai faali mai lato poto e hatu iutaia faali ato lato failonga fapenga. Faali ali o lato wata mai mo lato poto. Pe ia leli. Lef mai Paulo awan ia se tangata fina u vale. Tele tangata leo mai e faali ali mai lo lato poto marata mai. Awana I manatu tangata yana lama mea ai manatu mole le leio le isi tangata. Hallelujah. Awana I manatu mo oe. Ai manatu mole tasi. Don't think of yourself for the goodness for yourself, but think for others. Hallelujah. Ina ia tafe atu fa manu yanga ale atua. Malesi vai ngale be o outo sulu watu ia fa pe o me fa mala mala ile lolang ata un mala mala lolang o le la o le masina o le fetu those are the lights. Hallelujah. O mala mala ia na saunia ile tu o le mala mala le la mala mala le masina mala mala hallelujah. Mala mala le la mangoi metata mala mala le masina ele mango se popo. Ele mango se me fala se masinga. Ele fala se me wele se marosiang. Pape na foi fetu. Ale fo ia fai o tou mala malama. Praise God. Anga ile loro langi pongisa. Pola la to inga mala malama pole masina pole fetu pole la. Ala ete ia te oile mala malama ete mala malama tuai. Hallelujah. Ina ia whapea o na tafe atu to tonu o le laulangi pongisa. O loo tau fia e o tau le upo le ola e whaima mea o te mita i le aso o keriso. Ia ina ua o tau mo e whaalea o ngā penga lu e whaalea o ngā. Awane I mo e sesi whaalea o ngā. Awane I mo e sesi pe savali tangata savale alea o ngā savali. Leke savali o lau savalinga le tala no e le talinga o lau ta wa alu e te tala I po lau. Alu fa marosi alu alu alfarsa e vai meua e moe. Alu alu alfarsa e vai meu umalua masina tele alu farsalo na winga valu o sa ke le loko. Pe a fai e lua masina. Inga valu o sa le koe ongo farsa. Mana tua ila o tangata ole. Ia, o le fai fiau. O le fai fiau langa na fai la. O le fai fiau tangata ia o kere ka wako al loko. O la unga I o le meta o taita. O la unga ele ka o taita I oi. Na kalaka I ngai. Apa, lower heart. O la unga ele meka o taita. O ke mong mangkuan mo le mau le fai fiau ngalak mo le mau. Ma yo ia la tu le ma oka o fiu e su e lotu fo mai e fiu e su e lotu ala ia la kule inga longa la inga le lolo ole fainga ole mole mau ole matua pe fainga ole mole mau ole makua mole mau woki
le moli mau e koe oki ia nga moli mau. Mea ilo a pea no whailo ia tue. Le anga lau moli mau e mua e oti. Danga e tauna e moli mau la ea moli ola. Atala noa le moli mau i le melelei. E ola i se mea. Hallelujah. Ai alu la te moli mau pepelo. Mena e tele, io le whatau unga e toi elo e lo ar tangata pepelo ia na moli mau. Moli mau whapelo e au leo te mana tua. Oko ta fiwe wa aise me mau aisa. Fato ato e maua leo se me fai isa uvi inga whalongo. Whalongo ale moli mau boi o i al whaifi awe ma ia ele. Ia masani fo ini ia ke masangi er kangaka. Awa le wala kwa ka wako unga kelo inga yo whapelo. La kelo. Ta umaile mea na mātou mafuta ai matangata e o le lato e kālesi o saola fai. O swaifi au le kālesi. Mai tala tangata, so le talu no usau ni usila, so le lei. Fia halu i se lotu. Mai fia halu i se lotu. O inga le ia makua inga wha paua. Au Samoa. Mina lau fato o kele kari kongun wha inga le moli mau. Kele ulo fo ila po when me oi ngi whi fiau. Le kwa koe vivi i le whalongo, toa vivi i lea. Lo inga ilo ngā kia lu wharasa whakoa vivi. Se ilo ngā kia lu le mea kumu whakoa vivi. Oka. Whapea le ingoa aina al wharasa e whai ele vi inga. O il mele te pesa il lo whale. Ai sa whai sana lotu ai lau tis whai atu. Ai sa whai nana lotu ai lau whai maile e ka le sia. Kwa ukoe whai leo sa uvi in kwa koe mau oka. Kwa winga ngā le oki masa e sai ale mega whai ali. Ngāre ngoa ala e alumkau avele pe o wharasai o mana au kusi upu mana au sātu kai. E o mo lako ukola i ole mā keki ma mea wha. Whai ei whakau marketplaces. E o sio au whai ai. Hallelujah. Ngāre ngoa whiwhi au. A sau tala fa mai talu na o New Zealand ele i alu i se lotu le vato a lotu. Ai whaftai leo mato e whilo a ima maratangata leo fiu. Ana no vengo leo ai lato o ie whaifi au. Ia, tātia e se le ingo le lotu nei te umanu a i fua se loto sesi. Ia whai oe ma o lo tau fia e o tou le upu o le ola. E whai ma mea o te mita i le aso ke riso. Ina ua o le momo e whaale au ngā. Pe ngā lue whaale au ngā. Ia mea tono nea ta o ngā lue whaale au ngā. Amene. E iloa le vi inga e whamai ele i vi nge i aso kalu. Wakoa ele maa Singapore. I pole wha ewa i aso kalu. O whaisina umi atu o la umalanga le pole Iva balu. Iau te lo steimi whapena. Iva balu. Tasi leo tausanga esen maa nei o le misionara sa whaila utala inga i New Zealand. Iva balu. Iva balu lu afe mare balu lu afe sfuru balu. Ia, si lai sawa. Ia le atua. Ua ova kumare lua sumo kupu kausanga. Iva, se fumo kupu, lua se fumo kupu. Ai, ia le atua. Iva balu, ua afe mare balu. Lua afe se furu balu, ia ngā. Lua suru balu kausanga. O le mea leo kwhekua. Lua se furu balu kausanga o le whamaro si leo kwhekua. Tātua tu pēle upo le atua. Fa mai paulo ke mi mika ai. O te mita ai. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Praise God. O lo tau fie o tole upo le ola.
e faima mea o te mita i le aso o le ali. O le aso o le ali, le mita i lo titula atu i le au ainga na e tala i ai. Lo wawa i atu maua lo fetua lo pale i luma o le li. O lo i loa o i tangata na whaalongo maua. Ma whamanu wia lo na loto. Me ua e anga i ai. Wia le li. Hallelujah. Praise God. Awhai fo i e whaa malingi ina lo utoto i lunga o le taulanga. O le ofo ina atu lea o lo o tau whaatuatua. O te oli ai. Malingi le toto i lunga o le taulanga. So se mea te aluai. O a mea ti ngai whai mai e tangata alai malingi lo utoto. Ele o kafe lalo le koko aya te la ngona le ti ngā. Whai mai leo tala tuspa ia pau le fale o te fia ai. O le tangata e wha maua lalo ma le loto ti ngā manga tete i la upu. Malama lama le upu o le atua. Hallelujah. Ana i le upu le atua. Praise God. Hallelujah. Praise God. Glory, glory. O le tangata watu ule angasala. Hallelujah. E ti ngā i tino. Tangata watu ule angasala. Hallelujah. Le feveltusia. Praise God. Praise God. Hallelujah. Wana tuina ia mea wati ngā. Praise God. Glory, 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 glory. Praise God. Colosse. Hallelujah. Hallelujah. Wana ti ngā. Via leli. Vatalo vasu soalo ia leli. Salvo me fou ia whamanu ia atu le atu e nei tae au. Anga lei fo i le atu e le anga i mai. Vi ia leli. Praise God. O le mela valea o a whai fo ia whamalingina lo utoto i lunga o le taulanga. O le ofo ina atu lea o lo o tau whaatuatua. O te oli ai. Tātou te oli whaatasi fo ima o tau umalawa. Praise God. Whaamalingi ina o le toto no le oli ma le fia o a mena malingi i le toto no le mana ia ola le anganga o le tangata la. Ni ia leli. Mea tinga i le apostolo. Sawaina, a fatia i le vasa. Whaaleanga o tangata. O a mea umai o ia te o le ata leo o le ata oa. Te whaalongo ina le tinga e kere ki ngā ngawhile o saisis. Hallelujah. Ai ala i le ono saipa ia. Ala i le ono saipa ia o le atua i totonu. Ala e malingi le toto. Lai tinga. O le tinga oe. O le ngā ioi le o le malama lama i tonu ia te. O le ngā ioi le o lo wolo. O le ngā ioi le o le toto. Wha malingi ina le toto. Ia le utato i lore apostolo na sina le toto. Ta ele ulu, ta ele mata. Hallelujah. To ulu nifo istaimi. Amene. Aya. Fasi e tangata. Sui fōlinga, whai e taelo mata, taele mata lepe ka elunga i. E ke wea koe pe fula pe wea koe i ola e tūma ili se maa ilo le mata po le ase whailonga whailonga o keriso. Whameo tau abe ilo utino whailonga o keriso. O abe wa o ia te a, wa o le apostolo la natala lea. Te tau abe ilo utino whailonga o keriso. Nea e mai a whai fo i e whaamaringi ina lo utoto i lunga o le taulanga. O lana taulanga le atua o le mamoli atu o lona tino. Hallelujah. Tu ina atu o tau tino i le ali o le taulanga e ola e pa ia e mahalia Roma. Tala le ale apostolo. O le ofo ina atu o lona tangata. O au ti ngā el nei aso. O au ti ngā mauwhinga talo. Wa inga o po ni mea whai mai tangata. Po e ta pena foi mo ngā ruenga o maua so file mulo wa inga. Leu tu e wha marosi atu le upo le atua i atu. E whalongo le poto.
O ti ngā nā o le ngaruenga le atua. O ti ngā nā o le taulanga le te whaia. Hallelujah. O ti ngā nā pe o ti ngā o le mamoe. Pe a whai e le taulanga. Le mamoe le atua o Yesu Keriso. Wha pe nao no tatou ti ngā. O wana wha pe te abe alo wita tangata le saita le wo o mai al nei tai au. Wana na sa whalo ngore po le atua le o mai le te ita. Wana sole. Te leo wha maringi ina lo toto. Te leo wha maringi ina lo toto mo le taulanga. I luma o le atua. Ina ya o lo toto lo ono sai. Hallelujah. Lo wha pale pale. Lo wha yuso. Lo fai tua fine, lo fai e kalesia, fai fe au. Fa malingi lo toto. Te le fa pe te alu ina ia tā o il tangata ile anga ese po se la autu lau. Ne ai. Tātou la ngona ti ngāra ngalue ngare tu lo uso, alu nei tai au, a ia e lo fa mangalo, ia e lo wa fa malingi ina lo toto lo fa fai atu ile to le to haftai. Whaftai mo tala na o mai atia, wa o iloa ni nei tai hao. Whamangalo mai la wa o na le tangata angasala, whamangalo atu ilo uso. I ia le wa o iloa le taulanga le malingi, hallelujah, le o whalonga le verse le o le tuspaia. O lau upo ele o se upo a fiu ele o se upo stangata. But what the Holy Spirit encourage us. Whamalosi mai le nganga pa ia ilunga iate i tato ina i tato whamalosi ina nao. Whamalingi ino lo toto o ati ngai te tau awe no ngā luenga le atua. Whamanuia le atua i ato e. Hallelujah. O le mea lava lea ia outou oli ai. Tātou ti oli fo i whaatasi mā. Oli ti ngā. Oli i whaingata. Whai le atua ta mā whaftai tele amo whaingata i. Sa whaftai ai mā. Wale po whalo moi la upu. Thank you, Father, for what are struggles, what are problems, what are suffering facing me. So many times. But I hear your word. Whaftai lea tua i lau upu. Whaftai lea tua ni matau tia o lau sāwadi. O lau wafionga o le sulu i o uwaya o le malamalama i o wala. Wa uloa na o ti ngā au te leo uloa ina o lea o te tau awe ina le taulanga i atu e. Whama ngalo mai lau o una hallelujah pe a whai iei se tala ua o ta noa tua le tangata o te itai. Ai whaftai mo whawhita auri o lau tala lea. O la ke pese ia o te whaftai ta mai whita auli mai ngā lue ngā lau uwhi. Whaftai ta mai le ita mai o tangata. Whaftai tangata lo whaiwhaia o tala. Ke le mawhaia. Ke le mawhaia se mea. A o lo pai atu wana o oe. Te manaba atu ma whamanuia i ate i lato. O lo ulea loto i ate o ta mama le nganga whamaula. Ai lo la ta ria whaingata ma whita. Ma mea o mai. Te lo ma whanawhana taimi o mai te iai. Vi ia le anga leile atu i ate o le tai au. Ki lo ngata mai i ta wha so man ta wha maro sim le tai au. Whauni atu le atu e le aingo i lunga upenga ta whailangi mai lato umai maua nei sa vali a o moli ina ia tato iai wa tato wo o ia so tinga. Wa tato wo o ia so whaingata. We are living in the ending time. An ending time, so we are facing suffering. We are facing struggles and problems. So many difficult things that we are facing. Famunu yatu lo watua, lo tato watua. Hallelujah. Ole tali o tato mana. Toma. E ala ia Yesu Keriso taulanga umai pero mato malosi le nei tua so oe ole taulanga Keriso. Na luluina i luma o le atua. Na whamalingina lo utoto ai na luluina o le unuai fua. O mea ua o mato maua o lau wha o la tanga mai ate oe. O oe o le unuai fua o sele selenga. Hallelujah. Na luluina i luma o le atua. Ua maua iso mato oli maua iso mato fia. Maua iso mato malama, maua iso mato ana sa o loto ma le file mu.
whaamanuia mai le nei tae au, whaamanuia o tangata. Angale nei mai fo i le li i e lunga o penga ta whailangi. Tafe atu, tafe ane, tafe ifo au whaamanuia. I umea umai lovi inga ona o Yesu. Whaamanuia mai nei aso ato i o tangata. Whaalongo, hallelujah, silile, nga ole mamapu. Ona o Yesu. Usta i silile nga ole mamapu, mane whaalongo, e silile taulanga. Ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Jelo tu la sumone lua. Ya. Tau foi atu tatou pokala me. Tutu limale. Ai mainu e maole ala. Praise. Ona o Yesu. Amen, amen.